Tallinna Tuule lasteaed pälvis aasta haridusuuenduse auhinna programmi eest, mis aitab muu emakeelega lastele edukamalt eesti keelt õpetada. 220 lapsest ligikaudu 70% on muukeelsed. Seetõttu leidis lasteaia direktor, et midagi tuleb ette võtta, et ka neile eesti keel paremini selgeks saaks. Ja ükskõik siis, mis keel sellel lapsel on emakeel või mis keel ta õpib juurde, et kõik need mehanismid käisivad samamoodi, nii et me õpetajatele tegimegi ühe sellise kõnearengu teemalise koolituse. Siis me hakkasime õppima neid metoodikaid, et mis on siis see keelekümblus, mida see tähendab, mis seal, millised meetodid kasutatakse. Koostöösse kaasati ka lapsevanemad, sest just kodust saab alguse lapse suhtumine. Lasteaed hakkas uuenduseks valmistuma üleeelmisel õppeaastal. Praktilise käigu sai asi mullu. Keeleõppe tõhusust kinnitavad lisaks uhkele auhinnale ka tulemused, mis näitavad, et muukeelsete laste eesti keele oskus on kõvasti arenenud. Lapsed nagu meie poole juba pöörduvad tõesti eesti keeles, et kui alguses nad tulid meile, et siis nad nagu ikkagi vene keeles tuli see vene keel, aga nüüd nad tõesti teavad, et meie rühmas on ainult eesti keel ja nad pöörduvad meie poole eesti keeles. Tuule lasteaias käib õppimine läbi mängu ja rõõmsa suhtlemise ning just selles peitubki keele kiire selgeks saamise saladus. Mängime neid mänge, mida selles eagrupis lapsed ikka mängivad. Aga eelnevalt on seal väike seletus juures, mis midagi tähendab. Kordame üle liigutused, kordame üle sõnad ja siis mängukäikus lapsed õpivadki. Sel õppeaastal liigub lasteaed edasi muukeelsete laste eesti keele oskuse hindamise mudeli väljatöötamise suunas.